ga. Se cava beka. E, ni sa beka. Test taki kemudrau sara tu ga ya. Au mada ga vaka lai vataroga tale se qaqara mai vei. E, ni sa bula na turaga, marama ni sa kidavaki ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, veitokoni kina o Remkau. Io. Right? Instant milk powder. Milk powder. E vei? Kena gunugunu bensin, gunu vinaka taudua vei ira na motoka. Io. Pacific Energy. We are who you are. Ni bula vinaka na noda ni veitokani voli mai na yakavi nikua. Sa vakabauta ni katakata na draki. Drau vakila ni katakata? Katakata. E vakilai na katakata, maroroi na bula, na bunokata, na bilista, na veimataqali mate tale eso. Gunu wai droka vakalevu. Ka dina sara ga. Gunu wai buta vakalevu. E dina sara. I otioti tiko ni vula qo. Io. Karua ni otioti. Rina ni ko vireki tiko qo, kana. Au sa vaka au sa lai namaka tiko ni 100 na veisiki lawataki au, lawa kau leqa. E, ni sa bula vinaka na sema tu mai qori na veiyasai vuravura cava. E, mai Amerika, Australia, New Zealand. Dua na wekada sema sara tiko mai San Francisco na siga nanoa. O cei na yacana? Ka o koya, raica tiko na koya na Dredre Ga Mo Cegu baleti iko Mika vata kei Kaka, ai. O ratou qo vaka na veitamani, rau veiwatini, rau na tiko i sau, io, o gone tiko i loma. O cei a gone tiko vei kemudou? O iko tiko i sau vata kei Mika, rau veiwatini. Gone tiko. Io, rau veiwatini, o Mika vata kei taciqu ko ni sa dua. Baleta na ulu i Mika. Sa dua na veiwatini, rau raica. Oi, ke qai vaya me sa dua na vakasama qo. Io. E moku sara ga na bulumakau me daku i lutu. E, ni sa kania tiko na marama tina na veivale ni koro kece sara, e vakarautaki tiko na vakayakavi. Ya na cerevi. E sega ni moku na bulumakau. Matai mada drau na moku na kemudrau i liu. Ni vakacala na lawa vakavuvale. Vakavuvale, qori. Oi, e sa dua na ka raica, e mo drau veitori ni a rauta toki. Me va headband dua Mika. Qai tamata na qai tu taciqu. Sa sega na ibe, sa lewe matanile. Me vakasamataka na bogi drau sa na ubi kina na siga. Hey, come on! Wake up! Ni bula vinaka na noda draiva, draiva ni LM41, o cei? Karate J. Io, Karate J. Io. JM229 Veroniki, ena basi ni Intercity, na vakabula tale tu ga na keria ni Taikita. Io. Veitama yaqona, vinaka vakalevu na veitokani voli mai na yakavi nikua. Interlink. Na basi tale ga ni Interlink. Right. Veitokani tale tu mai o koya na veiyakavi kece sara, na last bus ni Lomaivuna. Io. Vakabibi tu vei turaga tau Emosi vua na kena draiva, kei ira pasidia kece sara ra veitokani voli mai. Ena duidui basi, duidui taxi, duidui van, vei Karua Doves. Isa, bula na Karua Doves. Sega vakadua ni dau calata o koya na Dredre Ga Mo Cegu. A dau qiri ga mai o koya, kemudou taciqu. Dou veivanua ga dou sobu kina i Suva, Nausori, au sa tu vakarau mo dou sauma, mo dou kua ni sauma dua na ka, au warai Karua, i taciqu tavale. Keitou na sauma na nomu taxi. Donu. Io. Ko dou vaya. Ai, dou vaya. Ei, ouch. Tou vakabula mada vei iratou na marama qo. Io. Mai vei? Ratou a sema toka mai Valelevu. Era vakaoti sema. Ratou na TIU department ni LTA. TIUDI department. TIU department ni LTA. Na department ko na speed camera. Kila ira na camera kece ratou goni sala. Io. O ratou na marama qo, ratou dau ilova sa. Vei kilai rawa, boy. Ilova. Isa, kerekere. Kevaka sa ni raica noqu motoka. Io. Ni bau blataka. Io, mai. Vinaka vei Una Isi. Io. O Laisani vata kei Lewa Vakadranu. Isa. O ratou vakarorogo tu mai na noa. E cava, eratou dawai? O ratou dawai kece. O, vota iratou tu veisiga. Ni ratou tiko mai cakacaka ratou dawai. Io. Ni ratou sa yaco ga i vale ratou vawati. E, masi. Oi, vaka qori ratou qaqarauni kina. Lako so e bo. Na, vei kemudou na wekaqu, ni dou irova tiko qori na speed camera kece qori e Viti. Spread. O, na wekaqu Tadi, o koya kerekere, o koya via vakalaiseni. Ei, me cava me, au sa vale, kua ni leqataka. E? Sa qai tiki na kena yaqona, me saumi kina na laiseni. Io, qori na qai matua sara na 2038. Sa me vuca. Io, kei Lewa Vakadranu, sa kerekere tu yani o nona talidaru qo, o Demes Kekae. Me cava? Dua na nona laiseni. E sega ni me kerei tu vaqo. Sa qori e bunoci. Ratou vukei iko mo lai test. E, mo lai test. Ke sega na. Ke qai tu mo learner's permit, mo qai learner's permit tu vaqo sa set. Sa ra na draiva ya. E, na kena tamata lailai, au taro mada. Ko sara ni pasi me draiva, but so. Vei Duri, Duri, o koya kena rairai qo vaka e bir ni tou draiva. Ni sa draiva vaqo, e vastool tale na dabedabe ni motoka. Matai ni gauna keirau sa lako kina, me keitou sa lako kina e lakolako i Western. Io. Au sa vaqo vei Bill, "How come, why you bring some more pillow here?" Au sa qai lai raica na kena yaga ena gauna e draiva sobu kina. Era veidalabei. Io. Era veidalabei na idabedabe na nona saga me sa ceri cake. Vinaka vakalevu na vakasama vinaka. Au sa vaqo sa seti cake se macala e tara tiko i ra. Turaga marama, o Bira, dua na weka i keitou ko dau dreve ke tamata lekaleka. Sa ka koya. Sa seti cake. Sa tara roko na wili. Ia ira e tara tiko. Ia turaga marama, drau vinaka tiko ena veitokoni vinaka ni Pacific Energy, we are who you are. Red Cow. O cei? Red Cow. Io. Instant milk powder. Io, sa dina sara turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka. Ka cava? Red Cow. Io. Instant powder milk. Kei na cava? Pacific Energy. We are who you are. Sa matau tu ga vei keitou ni lala qo na Baker's Fresh breakfast. Io, ko i liu ya, e? Io. Ia sa mani mai veisau. Sa da mai gunu ti bisikete oti. Qo da sa dewa mada na sucu. Na sucu. Okay, tukuna mada vakalima na Red Cow, rua, tolu. Red Cow, Red Cow, Red Cow, Red Cow, Red Cow. Se me matata e lima. E? Tukuna qo. Red Cow, Red Cow, Red Cow, Red Cow, Red Cow, Red Cow. Bai, qo dara ni false. Lolo, vosovoso tu mo ko lutu. Io, na veiwekani, keitou na vakavinavinaka tiko vei ira na fomu vitu. Ena vuku ni veitarogi, au suka tiko yani na noa, sa ra suka tiko mai vakasigalevu na imatai ni pepa na siga, warai. Karua ni pepa na siga na noa beka. Io, nomu yaca ni vale ra gone me yasayasa. Io, ra suka tiko mai, sa ra vakavinavinaka tiko vei ira na itubutubu. Ena nodra dau lai tavaki tu na kedra kakana. Right. Vinaka vakalevu na veiqaravi, na? Io. Vinaka vakalevu na veiqaravi, ta. Right. Vinaka vakalevu vei kemuni na supervisor. Bau kina vei kemudou liga ni veiqaravi tabacakacaka ni lawa. Right. Ka vakabibi tale ga vei ira na itubutubu dau ni veisusu kei ira na qasenivuli. Ka dina sara. Ni veilesoni. Vaka qo, so na qasenivuli e option, e? So na lesoni e option. Kei ira na qasenivuli vaka na English, Maths, koya e compulsory me ra tara, e? Io, ka dina sara. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Au kemudou rauta na form vica? Tarogi Samu rawa i liu. Samu form vica? Holy Family qo na dogo. Au form ono. Form ono. Dabeca na form ono? Au sega ni qai, au dabeca na form ono. Oti au sa mani lai tu na koro. O, vinaka. Io. Form ono ga. Dua nomu vakasala, dua nomu vakasala. Io, ko ga na ka bibi era gone, na gauna da sa veitarogi tiko, o keda dau taura tu vamamada. Io. Nodra vosa na qasenivuli. Qasenivuli. Oi, ko vuli lesoni, mo rawa ni, ko ni qai vuli lesoni last minute, e? Io. Kena sega, seti, e? Keitou qori. Keitou qori, keitou dau, so dau vaqo, ni tou solisoli qori, me keitou dau last minute vuli lesoni. Qori. Kila? Me oti tu mo tu dua na macawa, e cala, o ta e cala, o na e cala. Io. Vuli lesoni tiko, e? Vuli lesoni tiko. O iko form vica, taci? Au yacova na fomu vitu, fomu vitu mai Ratu Luke. Oh, secondary school. Mai Wainunu. Labasa. Dabe tale na pepa? E cava, me cava, meu Au taro. Me cemuri mai vale. Mai dabe na pepa, mani, io, sa mai vakacavari kina fomu vitu. Oh, i vale, vale. E oca ga na fomu va, au tukuna tiko vei rau qo na siga ya. Baleta au na gone dau deal raja, sa i ni na back seat. Na cava? Deal raja. Na veimoi lavo. Oi! Boi, na ka ca qori. Ko gone ka tiko qo, qo na ka ca, na veiwekani vei keda na gonevuli, ni kua ni vakamuri au. E cava na vanua au sa mai yaco tu kina qo? Au sa mai yaco tu kina qo. Deal raja. Deal raja, eda kua ni basi muri, sa qai dau cudruvi au na qasenivuli. Au expel taki mai na Kasi High School. Noqu a vacuka dua na turaga vasu, dua na cauravou ni Idia. Au na yago tu qo, a yago ga ni vacu vasu. Oti, oti, qai cava, qai cava? Ia, sa tukuna o principal me sa tukuna, Paula, you one of the naughtiest boy in Nakasi High School. I want you to be expelled forever and ever. Sa ratou qai laga vei au na national anthem. Ni bera ni laga na national anthem. Io. Na cava na vu ni nomu vakatara na ligamu me tara? Se cava na vu, na vu ni nomu? Na wekaqu qo. O koya, o koya, e wini, e wini, wini deal raja, ke se soli o koya na ilavo. Au a rogoca, rogoca, au a dau rogoca, dau rogoca, dau rogoca. Io, io, io. Na veigauna au dau loptaka tiko na kedra roti kari na noqu friends. Isa. Siga ya qo e kana vinaka sara tu ga ni fry vinaka tu na kequ ika, na raisi, noodle ka kece. Biuta loma ni lunch box. O na cau iko, e? Sega, qai loptaka tale vei au na boy. O koya o kena ibalebale na tovo ga vorutaka, vorutaka. Ko gone au kaya tiko. Na veiwekani, na veivakasala keitou tukuna tiko yani qo ni kua ni cakava vei kemuni na gonevuli. Na deal raja, na butako vakasigalevu, na step school, na ka kece qo. Iko na maroroya na ka qo se mo kua ni cakava, iko na raica. Ena dusimaki tiko vei iko na vanua o na lakova. O sa cava mai Sikana? Io. O cei tale na koronivuli e qai ciqomi iko? Sikari. Ia, na vakasala vei keda na gonevuli, vei keda na fomu ono, da vuli tiko vakaukauwa. Da qarauna tiko na noda bula, vakabibi tiko na kena muri tiko na lawa kei na vakarua mai vei ira na gone koronivuli, e. Io, dina sara. Se mo cava turaga? Qai gone ya? O expel mo, o dara toka mai na uniform se o? Io, dara toka mai, isa, na neitou uniform na gone ya. Io. Brown i cake, blue i ra. Match. Kemudou? Keitou blue, navy, vulavula na sote. Kemudou? Keitou blue. Bulu ni sulu vataga, vulavula sote. E, sa da Holy Family, e? Holy Family. Da vakasamataka na gauna ni noda vuli, na wede lo dau caka tu e liu, e. Au dua na marama dau wedeva tu na noqu gauna ni fomu va. Io. O Kiti. Sa vakawati. A? O, sa vakawati. O Kiti? O Kiti One. Kiti One qori. Io, oti. Au qai dau madua na vosa vei ira na yalewa. Me vaka. Fomu va sa wede tu. Au se wede mai na kalasi walu. Sa dina. Keimami o iko taciqu, o iko au se iko vakamugone, se vaka na ka, e? Painia, painia. Tamata makawa. Tamata makawa, io, tamata makawa. Tamata makawa, tamata makawa, io. Au se date, au se date na gauna au kidi kina. Date. Oi, sa dina, boy. Dua na ka, e? Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu tamai Kebana. Ko ra na start bera mai qo. Io. Ra ga qo sa tolu. Na druti. Ia, vinaka vakalevu, marautaki tu na itavi duidui sa da dui qarava. Au mada ga, dua na ka na toso ni gauna. Qo tale ga na gauna tale ga mo sa tekivu vakila, au kidacala soqo mai Maniava. Io. Sa cici mai dua na gone, e cava? Qo na V. Sa vaka me gauna tale tu ga ni V na gauna ni cagilaba, qara sa dau vavale i ra, qaqarauni tale ga na gauna qo, qarauna vinaka na kawa kania, kei na kawa tiloma, vakabibi tiko na gauna qo, e. Sa gauna tu ni mamarau, so vei keda rawa ni tauvimate ena vu ni draki. Sa tekivu mo vakila qo na veisau ni draki. Sa katakata sa duatani. E? So sa vaqo, keimami se dau vaqo i liu. E? O ira na noda qase era dau vaqo. Io. So sa vaqo siga, sa vinakata tu ga me ra davo tu ga i wai. Climate change, e? Baleta na veiveisau ni draki, so ra tukuna veiveisau ni draki. Io. Davo tu ga i wai, e cava e duna. Ia, turaga kei na marama, mai. Io, on mai. Ena segment ka tarava, me na qai talanoataka tani na gauna cumuri koya kina na V mai Wainunu mai Bua. O, sega ni rawarawa. Ena veitokoni vinaka ni Red Cow Instant Powder Milk, kei Pacific Energy. We are who you are. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ena yawa ga ni Dredre Ga Mo Cegu. Kila na cava, na Dredre Ga Mo Cegu ena sega vakadua ni na guilecavi iko. Right. O iko kei au, edaru vakarurugi tu qo ena Dredre Ga Mo Cegu. E vale. Kevaka o kila ni dua na vanua e luluqa vei iko, mo tana yani kina na Dredre Ga Mo Cegu. O na vakila ni na makare, sese, maravu, na vanua ni veiqaravi. Na China Railway me botani na gaunisala. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu era ni vakavuna vakawati. Io, kevaka mada ga o dawai. Io. Kevaka o vaqara tu e dua nomu partner, sema tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Ena vanua ni veidredrevaki qori, o na raica kina e dua ni na veiwalitaki iko. Io, ke qai buli dua na sere, me rau sota ga ena live ni Dredre Ga Mo Cegu. O check comment ga mo tagane, rau qai vei reply taki ga o rau ira. Oi, sa. History. Tekivuna. History. Tekivuna me so i vale. Io. Iko na gauna ga ni qori reply mai o Rakesh. Se o cei qo. Ei, bula vinaka, o cei mai Sigatoka? Abdul. John Kumar. John Kumar. John Kumar. Bararaveli Sigatoka Roveli. Na brother tale John Kumar, dau sema tu ga mai. Lako, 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 lako. Bararaveli Road mai Sigatoka. Right. John Kumar, John Kumar, vakatale ga kina vei Asnil, Rong Ten, mai Sakoca, na driver ni Tacirua. Io. Basi Tacirua. Right. Asnil. Bula vinaka Asnil. E, turaga kei na marama, da rogoca tiko na talanoa ni V mai na koro. Ei, qo e sega ni rawarawa. 12 na V ka tilaka na uluqu. Oi. Ni o sa lai vili niu mai na koro i Navutu, e? Io. Ni o sa lai vili niu, ni o sa berata na mataka lailai me ra sa sau na kena vo kei na balebale. E sa tu vakayadudua mo na qai kauta lesu mai dua na niu. O ira ga sa liu, era sa lesu ga mai, sa Siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai. Io. Io, vakarau tu dua na soqo ni vaka me soqo ni veitabaki. Io. Vaka me ra tabaulu era na youth, e? Tabaulu, right. Io, vei keimami na lotu Anglican, e? Lotu church. Me caka na kana madrai vata na gunu waini. Na tabaulu, io, na tabaulu, kana madrai, right. Tabaulu. Oti keimami sa lako mai, au qai sigalevu ya. Au qai bera. Baleta ni o lai vakana vuaka, sa qai nanuma me sigalevu me bau lutu tale so na niu mo qai mai raica. Io. Au vaqaqara mai na veivanua kece ya. Sega. Io. Au kidacala au sa rogoca na dua na sa cikuvu. Io. Tau dua na niu lutu. Sa mai nanuma mo sa lai pikitaka sara yani. Ena kedra maliwa na moli karo. Io. Au rai ni vaqo sa raica na niu ni tu vei ira. Ia au sega vakadua ni bau raica na bure ni V levu qo. Ni tu vaqo e so ni vu ni moli cake. U, na leqa levu. O yau lako yani au sa kila tu ni sa gone ni V, veireyaki. Veireyaki. Koya cen ruku ni vuniu sa tani tu na dua na V. A tara mai na V, de me da me bu. Au sa veireyaki sega. Sa mai nanuma mo toso voleka yani. Noqu toso voleka yani, dua rua mo vakarau tonoka sara ga na niu na isele. Io. Mo tonoka vaqo mo dreta mai. Sa pinitaka mai ke dua na V. Pinitaka mai ke, au qai nanuma au de taba ni moli. Io. Au qai kidacala, na noqu kidacala qo qai yavalata na taba ni moli. Sa qai vakavuna me ra tasere mai na lialia qo. Ei, tukai. Io. Sega ni ka rawarawa. Sega ni ka rawarawa. Au qai davoca dua na vu ni, dua na veicevu ga. Na kau cevu ga. Au davoca. Au duadua. Kila. Boi, au mada ga na siga. Niu sa davo tu, au sa vakila tu na veimataqali vi. Au sa vakasamataka. E di tu na mati. Kevaka au cici ke, meu lade i wai, kequ na dio. Io. Ko na vatu dio, e? Io, dio, io. Na kequ i wai. Au sa vosota tu i ka. Me kemu sara na dio. Isa lei. Sa lauti au vaqo, au sa vaqo, isa, sa vaqara bula, e? Sa katila ga na mataqu. Sa qai saga meu tu cake, meu vakila i vei na isele. De lakolako au tu cake vasauri ke. Lauti au tale na isele. Io. Sa qai toso vakamalua, raici vaqo na vini. Ka cava, bai toka tale na sele. Au rai ni vaqo sa raica na sova ni vini era sa suka. Era sa lai vakarau. Au sa qai qasi mai vakamalua. Niu qasi mai, meu qai taubale mai na vanua au katia kina na vini, sega vakadua ni qai laurai na mataqu. Kuce sara ga. Sa qai dua na liga qo, me sa qai sagale tu ga me cega tu vaqo na mataqu. Au italanoa dina qo. Niu yaco yani dodonu me sa lako na veitabaki. Sa ra lako mai au dua tu na ubi sulu. Sa rogoca mai loma. Gone dau vaqaseqase na, era tu qo na vulagi qai ubi tiko na uluna. Sega ni era tamani sasa levu lako tiko qo. Sa gone dau vaqaseqase. Oti ya sa tukuni vei au mo lako cake na vanua era dabe tu kina na gone Sunday school. Sa lako yani ubi tiko na uluqu sa ra qai cega. E cega vaqo era veitagi cake na gone. Oi, veitagi cake na gone. Era nanuma era dau vakamatavulo. Sa sega ni rairai ni tamata dina qo. Ni sa yali vakadua kequ rairai dina. Io. Mo qai vaqo tale tu yani. Mo vaqara. Ni kaya e tu vakavudua qai dau mai caka na vatabaulu. Au qai bau vinakata tale tu ga meu tiki tale tu ni veiqaravi. O Bisovi levu e lako mai Suva. Mo yaco ga ka mo raici Bisovi. Au via raici Bisovi. Au via raici Bisovi, lako na dodo na mataqu sa dua na ka na noqu marau. Ia na gauna ga e dodo mai kina na talevoni ni veitaba, au suka i muri. Good tale, good. Turaga kei na marama, ya na talanoa ni Katinivi mai Wainunubua. Na vakavuvuli vei keda ni sa tiko na ituvatuva ni lotu ena nomu itikotiko se loma ni vuvale, se caka dua na sokalou se lotu vakavuvale. Kakua tale ni lako lai vaqara niu. Baleta na Kalou rawa ni tala na manumanu me nanamuraka na matamu. Oi. Na veitokoni vinaka nei Red Cow Island Pub and Grill. Qori, qori vaka me nomu masu qori vakaibalebale. Vaka me se ni vosa me ra ni vanua. Vei koya ga. Oi. Qai ke ona qai se gauna tu ni tofi. Ni kila na tofi. Lako vata na niu, e. Lako vaqo tu kona ina vaqo, au qai siga tu na noqu itavi suka. A vaqo vei noqu itavi na niu, noqu itavi na niu. A niu gone a pupuce. Eda vakavinavinaka tiko vei Pacific Energy. We are who you are. Kei Red Cow Instant Milk Powder. Turaga kei na marama, au veisureti tiko vei kemudrau tale na veiwekani mo drau tovolea mada na sucu qo na Red Cow. Red Cow, Red Cow. Red Cow Instant Milk Powder. Milk Powder. Au rogoca ni gunuva tiko ratou na Mai vale keitou, au dau kauta mai me drau na gone. Sa dina. Ia, e totoka na kena igunugunu. Iko vakila, era gunuva vaqo, se tale era qai yadra lomaloma ni bogi. Io. Eratou qai yadra mada na mataqali, baleta na sinai vinaka e rich. A, eratou mada na qaseqase na gone qo, e vinakata o koya me ratou moce ga na gone. Io. Io. Au na, o tou kele na luvequ. Io. Vei ko tiko qo i vale vata kei ko sigi wili. Io. Au sa dau tukuna vei ira na tinadra. Au sa dau tukuna vei ira na tinadra. Na sucu ni kua ni solia na sucu, na nomuni sucu. Vei ira na tinadra. Io. Kua ni solia na, vei ira na tinadra. Ni vagunuvi vei ira na sucu tavaya. Baleta na sucu qori, qori me na dua. Boy. Sa dina. Era sega ni vinakata ya, era vinakata ira vei ira na gone, vei ira na gone. Baleta na gone, solia vei ira na vakacegu. Io, na vakacegu, e. Kena connection vua na tina vua na gone. Iko na kauta mai na macedru. Io, iko turaga. Io, au kida cala sara ga na siga qai voli tu neitou na. Sa voli, a sega ni qai voli koya e dua tani. Sa voli tu koya ko na ka, me sa me mo vaka me nomu vakawele. Kavica ni nomudou na. Sega, matai, me kavica. Io, io, io. Qai sa voli tu koya na, ka voli kina sucu qori, baleta sa kila na vakadua ni na gone sega ni dau gunuva qori. Sega, koya sara ga qo, baleta ni koya qo e bi. Ni ra na kani na gone, ra gunuva na gone. Vakadua. Ena tauri ira dede sara. Io, ira na gone sa levu cake, sega ni solia vei ira na gone dramidrami. Io. Io, vei keda tale ga na qase cake. Au mada ga ni dau gunuva qo, boy. Sa dua na ka na kena vakaciriloloma. Oi, mo ramlaka mada me buta mai na raisi me katakata sara tu ga. Mo qai tavulaga na ti sucu Red Cow. E. Mo qai gunu ti raisi. Oi. Wai ko. Vakatautauvatataka mada kina dua na ka me keirau rawa ni kila vinaka. Kila, e vaka ga. Rogoca. Ni buta mai e dua na raisi. Na raisi. Na gone katakata sara tu ga kina. Io. I qai biuta na raisi ena loma ni sucu ga ya. Boy, muri. Io, ouch. O koya sa kila vinaka tu o koya na vinaka ni Pacific Energy. Baleta o koya sa vakatawa benisini tu kina. Io, na veiwekani, au draiva tiko qo vei rua na macawa. Au tawa ga vakadua e dua na macawa. Io. Au draiva tu ya, yacova sara ga ni oti dua na macawa. Sa dua. Ia, o Pacific Energy. Tawa ga vakadua? Tawa ga vakadua. We are who you are. Kele vakavica? Kele vakava. O, ya raica, boy. Kevaka e dua na vanua ni gunugunu ni benisini mo na kona kina. Kona sara ga qo, biuta leku se bera ni donuya na Pacific Energy, kona. Kona rawa. Kona rawa, me donumaka na duru. Vakanuinui vinaka tale toka vei ira na wekada ra sa qai veitokani voli mai. So era calata, ei, sa vica na ka oqo. Io. Baleta na Dredre Ga Mo Cegu. A cava ratou qai veitalanoataka? Io. Qai sarava ena live ena Facebook page. Ei, sa rogoca tiko na turaga ni Savusavu Rosota kei Maria, e dina. Io, e dina. Io. Ni dua mada ga e yali se tu mada, e kila vinaka sara tu ga. E kila vinaka o koya. Na nona itokani dredre. Mani tu qo, iko kila iko vinaka tu ga. Pois, sa ya. Na vanua tu kina. Io, e levu sara kina ni vuki yali tiko, e. Io, iko sa gone yaliyali. Gone yali yarayara. Io. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na veiwekani ena yakavi nikua. Kila na Dredre Ga Mo Cegu, e wali tu ni leqa ena so na yakavi. Qo rogoca. Sega ni kila na draki ni dredre bula cava. Io. Na mosi ni yalo, na ache ni body, se na stress ni individual. Io. Nuitaki ni na Dredre Ga Mo Cegu ena vakamarautaki kemuni tiko ena veiyakavi. E? Qai meu na tinia ga vei keitou na dua na italanoa. E cava na italanoa? Sega, au via kadruva ga. Ia. Dua ga na italanoa qo. Rau a veidomoni dua na gone yalewa ni Tasiri vata kei dua na cauravou. Qo. Na cauravou qo, e bau a domona dina na gone yalewa qo. Qai ba. Na gone yalewa ni Naitasiri. A cauravou ni vei? Kei na dua na cauravou ga. Eda na noa talanoa tiko e Dakuinuku, tukuna o Dakuinuku. Eda vaqo na veitotaki vakavanua levu tiko. Qo sa ni ko rogoci, rogoci au. Cauravou ni vei, ba, qo qo. Oi. Io, vosa tiko tiko, vosa tiko tiko. Sa mani yaco vaqo na kena. Io. Na kena veitalanoataki sa qai dau vaqo tobo e, rogoca. Kedaru kevaka daru veibiu, kevaka o leva, daru na se gauna o via leva. So vei keda dau vaya tu, e. Io. O curu i ke, dua tale na koto ni sa. Qori, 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 qori. O iko kevaka o curu i sa na dua qo, kevaka o leva mo curu i ke, e dua tale na kemu isosomi na curu mai ke. O keda dau vakatafutafu tu taka. Me keitou rogo tu na tamata. Me va tu ya nona veitalanoa o cauravou qo. Sa qai dua na gauna sa qai mani kerekere o koya vei nona lewe ni vuvale. O Na. O Na, a qai kerekere, kerekere o koya vei Ta. Isa, au kerekere. Tamai Ju, tamai Nia. Au kerekere. Au via lai siganisucu vei rau na qase. Sa rau tauvimate bibi tiko. Mo lai veisiko tu mada, lai siganisucu tu vata kei ratou. Io. Rogoca. Sa qai matai ni gauna oqo mo biu tiko kina mo lako. E? Sa qai matai ni gauna oqo sa qai biu tiko kina mo lako. Io, io. Sa qai vaqo o koya. Na tiki ni siga qo sa tukuna kina. Raica, oti ga na siganisucu, lesu tale mai. Ai, au via lai veisiko. Ratou sa botete. Sa dede ratou sega ni raici ratou na lai. Io. Mo veikilai mada, raici ratou na gauna qo. Sa matau tu ga nomu yasana. E, sa matau tu ga nomu yasana. Me ratou bau matau mai na noqu yasana. Me ratou bau mai vakamatau. Ena toro na gauna keitou qai lako mai. Io. Sa dede keitou qai lai sota. Ai, tinai Nia, rogoci au. Oti ga na siganisucu, lesu mai. Nanuma na nomu veisiga tarava, nomu veiyabaki tu mai liu. Io. Na nomu soli kei na sega vakatau tiko vei au. A mani solia na ivodovodo, ratou sa lako na veitinani. Sa lai oti na siganisucu. Oti na vakatawase. Sa lai back to school. Sa nanuma o tamai Nia me sa qiri. Sa qiri. O koya qiri ga ni sega ni via cavuta na lomana, via kila o koya o cei soti tu e loma ni vale, loudspeaker se sega. Ia sa qiri. Ei, dou bula. Tinai Nia, bula, rau na gone. O Nia e bulabula. O Nia e bulabula maleka tu qoi. O, oi, isa. O cei soti tu qori? A, vakamacala sara na koya, keitou ga. Loudspeaker tu na talevoni. A, mai o tinai Nia. E sega, e ko vai. E cava tukune? A se bera sara mai o tinai, o tamai Nia. Ei. Na tiki ni siga sa pasi. Sa oti na vakatawase. Na ka qo sa back to school. O ratou na gone me ratou mai vuli. Na ka qo sa vadu. O iko mo sa lesu mai. A cava mani tiko tiko? Raica tiko, sa tukuna vei iko, na qai lesu mai qo, sa na sega ni lesu tale. A tukuna o koya, keitou sa na sega ni lako yani. Sa veivesu o momo. Io. Me ratou sa vuli ga i ke na gone. Me au sa veiqaravi tu mada ga vei Na kei Ta. Io. Iko sa tu mada ga mai keri. Oi. Au sega ni vinakata vei iko na mataqali veitalanoa vaqori. Io. Ko ni o dokadoka ni o sa lai tiko mai nomudou. Na nomu ivodovodo kei na veika kece qori, o yau solia yani. Io. E? Sa veisau na tiko. Io, sa veisau na tiko. Io. A qai vaqo mai o, ai, iko mada ga o tukuna, kevaka o na pasi kena dua tale. Rogoci au. Io. Okay. Vaqori tu mai na kaukauwa ni gusumu. Vei tarogi iko ga vakatolu. E? Tinai Nia. Tarogi iko ga vakatolu. O bau mai se warai. O bau mai se warai. A se bera mo tinai Nia. E warai. Tarai. Matai. Matai. Ai tinai Nia, sa ikarua ni otioti qo. Ai karua tale ga. O bau mai se warai. E warai. O rawa ni buya. Warai kaukaua tiko mai ka? Warai kaukaua. Okay, tinai Nia. Oti, oti. Rogoci vinaka sara. Sa iotioti ni noqu tarogi iko qo. E rogoca sa iotioti. O bau mai se warai. Se bera mo tinai Nia. E warai. Okay. O sa warai ni bau mai, au sa na bau ya. A kila o koya, oti vakadua ni o curu i ke dua tale curu mai. A kila oqo na lako oqo na lako vakadua. Okay, sa iotioti ga ni noqu taro oqo vei iko. O bau mai se warai. Se bera mo tinai Junior. E warai. Okay. O sa warai ni bau mai, au sa na bau ya. E turaga kei na marama, me kaya na turaga, da kua ni dau vakateratera tu, me da dau vakayagataki na na. Io. Me vaka i tamai Nia ya, e? Ia na veiwekani, ena veitokoni vinaka sa mai cava tale ga i ke na Dredre Ga Mo Cegu. O dina. Nuitaki, me toso. Okay. Ena veitokoni ni Red Cow. Alright. Instant Powder Milk kei Pacific Energy. We are who you are. Vua nomuni itokani Rocks Nabuta, ouch mama. E, sa mai turaga tani qo, e? E, qo dei me sikakaya. E, ni moce, ni vakacegu vinaka, ni kalougata, ni marau, ni marau tiko, ni moce.